Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Astaghfirullah Rabbal baraya. Astaghfirullah minal khataya. Malampok itu. Halo, halo. Ko mak lai ka masjid ko, bajapik ko nak? Batua. Soto ko. Buang kayak mak ko. Pik. Cucu, cucu, cucu. Ko cucunyo, Pak. Cucu mak kayak kecil teh. Masuk ka YouTube. Pangukuhan gelar tadi lah, wah, rekam tu. Niko dulu, wah, baru tu lah. Ni pinjam macam ni. Mana ada perempuan kat sini, ya? Mana main, main tadi. Tak, ndak paralu sikolah lu tali pangabek, pangabek tu. Assalamualaikum, Pak Jan. Halo. Hah? Iyo, tu masuk ka YouTube mah. Apo dimaksud, pengukuhan gelar patah tumbuah ilang baganti. Panjang pangabek, panjang duo buah pangabek. Jadi, boleh dijaga je kata. Ada tu perdebatan kaitan Singguduang lai, singguduang. Jalan cair baru. Bawa langsung lai. Langsung betul kok kado tutup ni. Allah, ya Allah, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Oh, la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah, ya la ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalimatul haqqi lana ya. Biha namutu wa biha nub'atsu insyaallah ta'ala. Minal aminina bi rahmatillahi wa karamihi. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah berpulang ke rahmatullah urang tuo kito pado malam tadi, lebih kurang jam 11 malam, yang mano beliau telah berumur lebih kurang 90 tahun. Lebih kurang 90 tahun. Kullu nafsin za'iqatul maut, setiap yang bernyawa pasti akan menemui kematian. Bahwasanya beliau ini lah panjang perjalanan, lah singkek perlangkahan, arwah lah berpulang ke rahmatullah. Pertamo sekali, kami atas nama ahli waris mengucapkan ribuan terima kasih kepada kaum muslimin, kaum muslimat, angku-angku, niniak mamak, alim ulama, bundo kanduang, pada hadirin yang telah datang melayat ke rumah duka, yang seolah dapat menjadi penyejuk bagi kami selaku ahli waris. Mudah-mudahan kedatangan kaum muslimin dan muslimat ke rumah duka menjadi amal ibadah lah hendaknya. Amin, ya rabbal alamin. Adapun daripada itu, yang namanya orang tua kito alah lebih kurang berumur 90 tahun, tentunya alah banyak perjalanan, lah banyak jalan nan ditampuah, lah macam-macam perjalanan hidup beliau. Tentunyo, selamo beliau hidup dengan kito, yang namanya manusia tentu tidak akan pernah luput dari kekurangan, kekhilafan, dan kesalahan. Maka dari itu, kami atas nama ahli waris, samaso beliau hidup bergaul dengan kito basamo, kok ado capek muncuang takatokan, capek tangan tajambaukan, capek kaki talangkahkan, yang akan menjadi hadas, yang menyinggung perasaan kito, kami mohon atas nama ahli waris pado hari kini, dek karano baliau akan diantakan ka tanah nan lambang, ka rumpuik nan layua, ka tempat peristirahatan beliau yang terakhir. Kami mohon kepada kito nan basamo untuk beliau tidak diberi beban atas kesalahan-kesalahan yang telah beliau lakukan selama beliau hidup bersama kita. Untuk itu, supayo beliau ndak menjadi beban pulangnyo, kami mohon maaf kepada kita nan basamo, untuk dapek kita memaafkan basamonyo, basamo-samo. Lai bisa kito maafkan basamo-samo tu? Hei. Alhamdulillahirabbil alamin. Mudah-mudahan dengan kito lah memberikan maaf kepada beliau, beliau tidak menjadi mendapat beban untuk pulang ke tempat peristirahatan yang terakhir. Sebelumnya, kami atas nama ahli waris pun telah memaafkan juo seandainyo ado di dalam pergaulan kito selama beliau hidup yang menyinggung beliau, insya Allah kami atas nama ahli waris telah terlebih dahulu memaafkannya. Lambaan pado itu, yang namonyo hiduik, tantu ado susah, ado payah, ado sanang. Seandainyo beliau ado manaruah utang piutang, kok pitih nan babilang, kok bareh nan basukek, bagi yang bisa dimaafkan, pado hari kini, kami atas namo ahli waris mohon dimaafkan. Lai bisa kito maafkan? Hei. Alhamdulillahirabbil alamin. Lambaan pado itu, seandainyo beliau almarhum ko ado utang piutang, indak mungkin kito maafkan, kami ateh namo ahli waris menerima kedatangan kito dengan pintu terbuka, dengan harapan tantunyo kok ujan lah taduah, badai lah rado, insya Allah, kalau ado utang piutang nan indak bisa dimaafkan, kami atas namo ahli waris bersedia menyelesaikannya secara musyawarah mufakat. Demikian sajo yang dapat kami sampaikan. Sekali lagi, kami mengucapkan ribuan terima kasih yang sebanyak-banyaknya kepada kito nan basamo yang telah dapat hadir ke rumah duka. Mudah-mudahan ini menjadi amal ibadah bagi kito nan basamo. Amin. Amin ya rabbal alamin. Tambahan dari ambo, dari kami sebagai ahli waris, kami mohon kepada Angku Makati Dasar untuk dapek memimpin membacakan Ummul Al-Quran, Al-Fatihah, untuk kito hadiahkan basamo-samo kepada almarhum. Mudah-mudahan Al-Fatihah nan kito bacokan iko dapek menjadi meringankan langkah beliau untuk menghadap ke yaumil akhir nantinya. Untuk itu, kami mohon kepada Makati Nasar untuk memimpin. Silakan, Ku. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitul khaira ila hadratin Nabi Mustafa, khususan Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal Alhamdulillah, mudah-mudahan dengan kita hadiahkan Al-Fatihah, dapeklah melampangkan jalan beliau. Mudah-mudahan beliau mendapatkan tempat yang baik di sisi Allah Subhanahu wa Taala, diampuni dosa-dosanya, diterima amal ibadahnya, hingga beliau dimasukkan ke jannahnya Allah. Amin. Demikian saja dari kami selaku ahli waris. Kelebih terkurang kami mohon maaf. Kami akhiri dengan wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi sallim alaihi wasallim. Muhammad. Payo ndak. Yo. Acara terakhir tu acaranya masuk. Acara itu dulu, situ baru acara tu. Ya, Mak. Ya. Yo. Balakang lai. Ayo. Hah. Yup. Aman. Artinyo, sabananyo baliau, namonyo lah urang iduik, manusia ko ndak luput dari kesalahan, ndak luput dari kesilapan. Almarhum salanjuiknyo tu kini, tantang urang tuo kito. Mah, kok capek kaki talangkahan, kok capek muluik takatoan, batak barasuatu nan disampaikan, nan indak bakenang di ati awak kito nan basamo. Bana ko kini dek kami, dek ambo namonyo Saluang Api Pauleh Ambo, yo, dak mamintak ka kito basamo, lai samo kito maafan tu. Ha, itu namonyo. Alhamdulillah. Itulah, bak dari dapado nantun. Namonyo baliau, manusia ko, ado nan bakukurang, ado nan bakucukupan. Tapi nan namonyo baliau, mah, kok ado ateh nan utang piutang. Namonyo baliau. Kok di pitih nan babilang, kok di bareh nan baputiah. Kok di api nan batayang. Mano ko kini kok bisa diilaan, sasamo kito ilaan. Kalau indak bisa diilaan, pabilo ujan lah taduah, angin lah tanang, tapi lah salasai. Basurahlah ka wali warih, kami sabagai wali warih basadio untuak manyalasaikan. Basadio untuak manyalasaikan baliau. Mano ko kini, mah baliau namonyo, mah ka kayantang ka tanah nan lambang, ka umpuik nan layua, ka pulang ka tampek istirahatnyo nan tarakhir. Baitu teh tano butang, kalau utang ketek samo kito maafan, kalau utang gadang tunggu ka wali warih. Baru samo tu, lai bamaafan. Ya, itu sama. Terima kasih banyak. Ini keno kini dambo, namonyo, kok nan ari lah baimbang laruik. Nan ari baputa juo. Mah namonyo tantang minta maaf, bapatarangkan kayang-kayang salahan. Tantang itu kalah namonyo lah kayang salahan namonyo. Kayo lah namonyo. Jadi itu tu adolah lapisan daripado nanti. Oke. Datuak, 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 lah. Ujuang sambah pulang bakeh, Datuak. Pisang. Pisang. Datuak. Datuak kaduo. Sambah saujuik ka pangulu sabarek tungka nan piawai nan rucuih laruih maindau, indak basibak di basisiah, indak bainggo di babateh. Dari ujuang lapeh ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, tampek ambo maantakan sambah. Sambah ambo dipalirikan di adapan angku pangulu nan gadang basa batuah. Ujuang sambah pulang bakeh angku. Adok kato nan ka pasambahan mah, sajak sumua bakali rantiang bapatah, pangulu badiri nan managari iyo nan biaso iyo nan ka dipakai. Dan biaso iyo nan ka dipakai. Baiklah, nan ko kini tantang iko ambo, kok dirantang namo panjang, kok dipunta namo singkek. Mah ka singkek tu kini mah, nan bana sajo nan tantang bosan. Alah, pakai angku jo lah. Angku jo bana kini tu mah. Angku tu angku pakiah pagawai malin ampek jorai di musajik, di tanai lantai di lingkuang dinding sitiap. Rumah gadang sambilan ruang, salanja kudo balari, sapakiak budak maimbau, acang-acang dalam nagari, papeh rumah nan gadang. Tasasak ka panta-panta, malimpah lalu ka ilaman, kok rasian pamenan lalok, kacimpuang pamenan mandi, kurang tajajak tajalani, jo sambah sajo ringan rapuah. Dirantang nyo namo panjang, dipunta namonyo singkek. Bana ko kini, gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau. Jo maaf sambah dianjuang, ukua dijangko ka talampau. Maka lalu itu kini. Mah, dek kami namonyo, ateh namo Kawi Dambak Rumah Gadang, nan rapek pulo, bulek nan sagolong, pipih nan satapiak. Bana ko kini, nan ka ambo paiyoan. Bana nan kini nan ka ambo paiyoan. Bah, iyolah papatah urang. Kok ramo-ramo sikumbang janti, kanti indah pulang bakudo, kok patah tumbuah hilang baganti, pusako pulang ka nan mudo. Baik tu, dek ka pulang ka nan mudo mah, namonyo no kini. Mah dah rapek pulo kato kabulatan, dalam bulek aia ka pabuluah, dek kato kokok. Baik tu nanti nan pakai kami namonyo silang sapangka, ko mah Tuanku Khairul namonyo. Tuanku Khairul nan ka ambo, ka dianjuang tinggi ka diambang gadang. Ah, itu nan ka ambo sarah ka bakeh kito nan basamo. Sakian bana pulang bakeh tu. Lah sampai lah, Mas. Sampai aku yang tulisan. Tapi tantang sambah titah, taratik majlih, lelo jo sopan, maoh jo pintak jo bana. Artinyo, buah bana angku nan musimakkan. Mah, cako nan cako, angku lah mangatokan. Lah, itu Pendek alah palangkahan, jauah alah pajalanan, pendek alah palangkahan. Di mamak angku namonyo, yaitu Nan bagala, nan bagala Ilyas Dakati Andai. Baa ko kini, kami santaro nan sabagai dialek lah hadir di rumah siti, di rumah nangko. Baa ko kini, dek karano manuruik warih nan manjawek, pusako nan batarimo, tantu ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, kumbali ka nan mudo, iyo itu. Pusako kumbali ka nan mudo. Dak lai dan boto kini, nan amak kini ko mampaiyokan ka ambo sarato nan basamo. Tapi dek karano kami labiah rapek, anu, ka surang baduo batigo, tantang iko, tantu ambo paiyoan dulu mah. Sakian bana, oke, untuak itu. Iyo, bana. Sapanjang buah kabanaran Datuak Katuo tadi lah ilang barih di balabeh maruli adaik. Bah, ilang tu adaik pusako mah. Lah atau surang dibuleki, atau basamo dipaiyoan, lah jalan rayo pitih batu lah. Salah bananti. Dek karano kandak buliah tetap laku paiyoan mah. Lewat yang suku kunci. Tapi tantang sambah jo titah, talakik jo majilih, lelo jo sopan, maoh pintak jo bana. Iyo. Aratinyo dibanakan kabake angku. Dek karano Tok Putiah lah mangabakan kabake kito di tantangan mamak baliau. Iyo mah lah, jauah pajalanan, pendek palangkahan baliau. Mah, lah bapulang baliau ka rahmatullah. Baa nan mangko kini, sasuai lah manuruik warih nan manjawek, pusako nan batarimo. Ah, ramo-ramo si kumbang jati, katik endah pulang bakudo. Patah tumbuah ilang baganti, pusako kumbali ka mudo. Jadi, baliau mangabakan kabake kito ka nan basamo malalui ambo. Jadi, itu nan paiyo-paiyoan pulang papulaan kabake angku sarato nan basamo. Lah sampai. Iyo, bana. Tantang sambah jo titah, talakik majilih, lelo jo sopan, maoh pintak jo bana. Iyo. Artinyo, di angku mah lah dikabakan oleh manyambak mah gadang, mah malang datang tulak mungkin nan tarapek di raya. Nan punyo lah datang manapik, nan datang lah mancabuik, yaitu urang tuo kito, yaitu alias Kati Adaik. Maknyo ko kini, kati urang patah tumbuah ilang baganti. Nah, pengantinnyo, Khairul. Maknyo ko kini, nan dikabakan kabake kito nan basamo. Yang kumah datu kabake ambo. Padi kito nan di ambo lah nan dek kito lai basasamo pulo namonyo. Itu ambo cadiak pulo jalan beliau. Mananti pulo. Oh, sampai, Mak. Inyo bawa nama tadi, datang lawan kami di Padang Batu. Iyo, nak cari pulo jalan beliau tu lain tu. Iyo. Lain dah batu kini, alah itu pulo, ada lamo usang jalan dari Padang Batu. Satu surang tu di bulek kito samo di Paiyoan. Mari kini lah Paiyoan, Mak. Malam rancak lah. Silang bapangka kayu nan patuik, di tantang malang nan dapek ditulak, mudi nan dapek ditulak. Nan punyo lah datang manapik, nan mananam lah datang manjapuik, yaitu arwah tu lah bapulang ka rahmatullah, yaitu alias Kati Adaik. Mak kini ko, mah patah tumbuah hilang. Nan panantinyo mah bangku. Nah, ani ko kini itulah ni paiyoan ka bukik angku ko. Sampai tu. Salam. Oke, tu. Tapi mah sambah titah, taratik manilih, lelo yo sopan. Jalang. Lalu di mangko jalang dek karano lah lalu buah panitahan Angku Datuak nan Katuo, Polsek kito nan basamo. Adonyo tantang mapaiyoan Angku Kati Adaik. Mah di ambo kini kok jalan lah baiyo atau malambaan nan ka gayuang ka sambuinyo, sasuai manuruik pituah, dipancuang tarang ka turak, diambiak ka junjuang tinggiah, indak malang indak dapek kito tulak, mungkin indak dapek kito raiah. Lah panjangnyo palapah, lah singkeknyo tapian, lah panjangnyo langkah, lah singkeknyo parmintaan. Arwah lah barpulang ka rahmatullah. Baliau Angku Kati Adaik. Adi nan kini, Bajalan ndak baiyo, bakato mulah, karano kito surang baduo, baduo batigo, batariak pulo di ambo bajalan baiyo, bakato mulah, mananti iyo Datuak Panipahan. Artinyo, dek angku lo mah surang baduo batigo pulo, batariak pulo, bajalan baiyo, bakato mulah. Dan itu mananti ambo di Panipahan. Iyo, batua. Iyo, bana. Ndak lai ambo tu kini, Angku, dek karano pulo manuruik adaik, kok kato surang, tantu iyo kito buliah kato baduo batigo di payuang. Dek karano bapayuang, payuang paguyuban tu, insya Allah, Angku, mananti mah ambo. Karano buliah mintak balaku, payuang ambo ka bakeh Angku Kali. Iyo. Tapi tantang sambah titah dari Tinggi, lelo jo sopan, maoh jo tingkah, di bana Angku Jalang. Tapi di bana Jalang tu kini, dek lah lalu panitahan Angku Sikuguci ka bakeh ambo, panitahan baliau nantun manuruik sapanjang adaik, gayuang basambuik, kato bajawab. Baa nan iko kini di gayuang nan ka manyambuik, kato nan ka manjawab, iko lah duduak ambo payuang ka tagak pamulahan bakeh Angku. Ka bakeh Angku Suku. Tu. Iyo, sungguah pun suku namonyo nan duduak samparan nan sakak bak matang. Mak di dalam namonyo tadi lah manitah, yaitunyo, Angku Sikuguci ka bakeh Angku Sikugoto. Yo. Yaitunyo sadang panitahan tu dek karano mancari kabulatan tantang manjawab kato nak mangambali undiang ka bakeh silang nan bapangka. Yo. Tantang dalam pado tu manuruik nan biaso mah, patah tumbuah ilang baganti. Yo. Jadi nyo tu baganti ka nan mudo. Padi dalam pado ko nyo gayuang alun basambuik, kato alun bajawab doh lai. Iyo. Mano panjang kato jawabnyo, iyo nak pancarian angku iyo tu nah. Iyo nah. Aku pakai angku lai. Iyo, sungguah pun angku sampai nan duduak samparan tadi. Padi dalam pado ko tu namonyo tantang kapado kandak namonyo dek karano awak duo tigo, tando di adapan dapek basamo. Indak doh. Kami pamulaan dulu, mananti angku tantang tu. Iyo, salah lah manuruik adaik kami. Abak ado basamo, Cak. Iyo, tu buliah lai, buliah lai. Nanti lah, tadi kan mangabar. Iyo, mangabar. Nan sipaik kito, baa kito, mano? Indak, iyo, tantunyo bulek sagiliang lah tu. Awak tadi dari katonyo tu kan mangabar kami. Alun baiyo, indak baiyo tu. Indak baiyo tu. Mangabar. Itu iyo tu. Awak tadi masuk ke mana, maknyo? Indak, iyo kan kalau kini kan awak basamo. Dek karano parmintaan awak, awak tu lagi masuk. Jadi, namo ngawalin makan tu ado je urang surang-surang. Iyo. Ndak amuah ado kalau pun, ayo, pasti ado. Iyo. Tantu diagiah ka awak basamo dulu. Kito kalah manangah sajo. Nah, berarti pun sasuai dek awak, namonyo, ateh namo patah tumbuah lawan ganti tu kalah sasuai dek awak. Nah, cuman kini ka awak pulang lai. Jadi pulang dibulekkan, iyo ka pemuda dibulekkan, kato mau pakai, itu nak kawan pulang, Datuak Katuo je surang mati juo awak. Iyo, iyo. Pulang dia nak. Itu. Bahasa pakai batu, yo. Sapakai. Nah, itu. Oh, suku. Tadi umpamonyo tantang kapadonyo undiang kok gayuang alun basambuik kato dia manjawab lah. Bah, tantang itu mah dapek lo kato kabulatan. Tantang mangambali undangan, bulek lah buliah digulang, picak lah buliah dilayangan. Tantang manjawab kato, ndak mangambali undangan, tantang silang, ka silang pangka. Ayo ka Datuak Katuo tadi, sikit babanan di bungku ni ka, Sampai tu, oke, aku tadi. Ya, tantang tambah kita tadi ini, tantang mangambali undangan, kambalian di ambo ka pangka. Bah, di ambo tu kini, kok gayuang alun basambuik kato alun manjawab, jadi ambo kambalian ka baliau, manarimo lah angku kali. Jinjinan sanang. Hai, sudah. Biasa sama kita malah. Bakeh Datuak Uci. Tapi di nan tadi mah, ya, gayuang basambuik, kato alun manjawab. Nan ko kini kambalian ka Datuak Katuo yo. Lah, langsuang lah, Datuak Uci. Hai. Sampai dah. Sampai dah. Tadi nan tadi, kato nan sabuah, nan sapatah, ibarat bajalan, kito alun baranti. Kalau angku pai baiyo, bakato urang lah. Iyolah. Sampai tu mah lah dapek kato kabulatan. Jadi, ayo bapamulo, kato pakai, kato pakai, kito nan basamo-samo. Marak gayuang ka manyambuik, marak kato nan ka mangambalikan ka urang tapangka, kato angku pisang taratik nan bapulang, nan bakasa, ayo batua bapulang. Iyo, nah. Sampai manangah. Yo. Sampai. Tapi tantang sambah titah, tarati mangilih, relo jo sopan, maoh jo pintak, itu bana. Iyo. Aratinyo, buah bana, manusia makan. Kok cukuik kito barundiang, baranti, bakato, bakasudah, kalaluannyo, ambo pai, baiyo, bakato, bamulah. Di tantangan mangaban mamak dari Lamongan ko. Dalam pado nantun, dek kito bisiaklah ka danga, imbaulah ka lampauan. Di nan basamo namonyo. Baa di tantang gayuang panyambuik kato panjawab, ndak di ambo juo tarabik. Iyo, bana. Ndak lai di ambo takini, singgo barek ka bukti, ringan mujinjiang malah. Tapi kalaluan pamintaan ka amak, supayo bajalan banan tuo, bakato banan pandai. Pamintaan laluan ka amak, ka amak, dia ka pangka. Bagaimana? Oh, ndak lai di ambo takini, di ambo satipi ko tantu barek ka ambo pikua ringan ka ambo jinjiang. Ibarat urang babikok, tantu ambo dak tahu. Ibarat urang bawan, tapikua. Pak ni ko kini karano lah bulek, lah sagolong picak lah salelang nan basamo. Lah umek taleso lo mangkai baliak ko. Nan bana. Sampai, Mak. Inyo buah amak nan basimakkan mah. Dek karano lah bulek sagolong picak nan basamo. Tantang gayuang panyambuik kato manjawab. Iyo, den basamo, umek taleso den ambo mangkai baliak, yo. Iyo, tu. Kali den ambo tu kini, yo, sudah barek pikua lah den ambo nyo. Tingga bajinjiang. Tapi sabalun barek ambo pikua ringan ka ambo bajinjiang, yo tantu dikaji juo malah den ambo nyo. Jikok dikaji kamujurannyo, buek pucuak kalancaran, pihak tanang salasai, salamaik dandang pulang pai. Jikok dikaji kamalangannyo, buek pucuak, buek biduak kaciak, takaciak di tangah lautan, pihak tanang, riak badabui kiri kanan, patuih badaga kiri kanan. Ah, itu mau maklum lah. Lah sampai, ya? Iyo. Tapi nyo yang ka rumah barek, untuak ka bapikua ringan ka bajinjiang. Sabalun barek ka bapikua ringan ka bajinjiang mah, dikaji juo malang jo mujua. Malang jo mujua indak bacarai, malang sakujua mato, mujua sapanjang hari. Kok dikaji, iyo bak biduak dikaji hilia, tak sampan masuak muaro. Riak tanang angin salasai, salamaiklah dandang pulang jo pai. Sananglah hati si panumpang. Tapi kok dikaji pulo kamalangannyo, ambo bak umpamo mandi di dalam cupak, diagak sajo banyak aia, aia di badan tak gila, ka manolah badan ka batenggang. Bumi ang di rantau lah kusuik, jikok salorong badan diri ambo. Kadang tungkuih indak baisi, andok paluik pangabek urang, takah elok tampan balabiah, tapi alimu juo sakali. Kok indak dibari payah makan, kok indak dirapok makanan tabang. Kok rusuah ambo tolonglah tunai tamang, tolonglah jawek. Kok anyuik tolonglah pincang, tabanam tolonglah silang. Iyo baitu. Iyo lah. Ndak lai ambo tu kini, dek karano kito lai basamo-samo, Pak. Lai ndak padiang tagamang. Dek karano tunggu kasih manyayang, Mak. Tibo pulang ambo, sado-sado mano nan takana, Mak. Iyo. Nah, itu. Ada urusan tu. Kabake Datuak Supiah, kabake Datuak Kamulih, kabake Datuak Indo, kabake Datuak Supiah. Tapi tantang sambah jo titah, taratik jo majilih, lelo jo sopan, maoh jo pintak jo bana. Aratinyo nan ka dibanakan kabake angku, panek tapek parantian sawajah duduak iyo mancari bulek nan sagolong, pipih nan satapiak, di tantangan mandanga kaba dari angku. Baa dek ambo takini, tantangan kaba nan dari angku nan. Iyo sasuai warih nan jawek pusako nan ditarimo, lah dalam adaiknyo angku. Baa dek ambo takini, dek karano bulek lah sabulek sagolong di pihak dari rumah, jambak rumah gadang, nan kami ko tantu manyatujui angku ah. Sia nan bana angku ah? Mangokohi kami. Mangokohi kami. Iyo. Nah, tantang buah badan kuku tadi, mah dalam barik tu balabih lagi puang dek pusako. Mah, nan tantang kaba ambo tadi tu mah, lah batarimo dek murid janji ati suci, batua tu, ah. Iyo, mah. Ah, mah, dek ambo, kalau alun tu dek ambo tu kini mah, tantang pakabaran tadi. Bahan bapatah urang tu, ah, Basak bania-bania ladang deh namonyo kuah, tantang si carano nan ka tangah, kalau dek kaba lah dapek ditarimo, tantang carano, ayo buek dah lai. Ndak deh, tahu dah tu kayak uang. Ah, yalah. Balik lagi ni. Itu lah nang tu. Di tangah tu. Tapi iman. Tapi iman. Oke, itu. Itu. Iyo. Itu tambah lah, oke. Iyo. Sungguahpun baduo batigo tampek ambo nak takasambah sarapek-rapeknyo angku pangulu nan gadang basambah tuah ujuang sambah pulang batiang. Sikaduduak daunnyo rimbun nan tiang ambiak kasuduah bungo cibago di patang. Angku duduak ambo basimpuah disusun jari nan sapuluah madeso kato. Oke, Angku. Batangku. Nah. Mako lalu itu kini ko. Mako lalu itu kini, mah kok tasabuik di kato nan iyo, ndak babaok lalu dek ang tu, tasabuik di kato nan bukan, nan mintak diasak ka nan bana. Kok singkeknyo bauleh sipinyo ka tangahan. Kok sentiang babidai lamah batueh ko bana pulang ka angku. Lah sampai lah. Oke, oke. Kito tantang sambah titah, taratibi majadi lelo. Mintak di bana. Aratinyo, baa bana ko si makan mah. Cuma ko lah rancak dek ambo nyabuik takana dalam pado nangko. Ambo nak bari juo ambo sipaik. Sipaik nyo ambo mintak wakil angku pangulu nan gadang basa batuah. Yo ko condong batungkek lamah batawi, sipi sakali batangah. Iyo tu. Lai dek ambo tu kini, dek kito lai baiak dapek ko ah. Siapo di ateh gamang tu? Tantang sambah manyambah pulang kapado Allah, ujuang panitahnyo pulang. Iyo. Ado kato nan ka sambah mah. Sakarang sarupo ko kini. Mah, tantang kok dirantangnyo namuah panjang, kok dikuntainyo namuah singkek. Bana ko kini, singkek sajo dek ambo ka panyampaian. Baa tu pun ka lalu tu kini. Mah, tantang kok bisiak ka lah kadangaran, kok imbau lah kalampauan, lah ambo kaban tantang kanang-kanang ambo lah batarimo dek angku di muluik ambo. Baa tu kini, basak baniah baliah ladang namo tantang siriah nan ka tangah. Baa tu siriah ka tangahnyo, kok siriahnyo yo bacabiak pinang bagatok. Kalau masak sakali ko bana pulang tu. Nah, sampai dulu. Tapi tantang sambah titah, taratibi majadi lelo jo supan, maoh dipintak juo nah. Aratinyo buah bana nan musimakkan, ku namo eh. Mah di tantangan, pado sajak tadi lah dikabakan tantang anak kamanakan angku. Baa nan ko kini dasak ladang laliah baniah padi jo gando udang juo. Kalaluan padi gando udang. Lah capek kaki baringan tangan pihak nan mudo matah malatakkan carano nan ka tangah. Baa tantang carano nan ka tangah? Pinangnyo tak digatok, siriah tak cabiak, bamasak sakali tu. Dak lai dek ambo tu kini ko, dek kami lai surang baduo ko ah, di tantangan masak siriah ko ah. Kok ka ambo baiyo, pai baiyo, pulang-pulang ko ah. Kek manau kek ko ah. Sapanjang buah kamanang tu Datuak tadi lah, dan bari di balabeh, di pangadek itu satu. Ndak jumpo jo. Maundang-undang atau sorang dibulek atau basamo di payuan. Kek kito nan basamo, nan barangku, barangku payuan, salah bananti mo kuah. Kalau kandak buliah mintak balaku, payuan malah. Menyewa je. Parundiang je. Parundiang je lah, jan den lunar. Apo, pandang panjangnyo, yo. Iyo, betul. Bahaya tu. Yo, caliak siriah lo, cuma kini kan Siriah tadi kan, itu sajo lah, kalau masak siriah itu je lah, masak siriah je sadolah. Iyo, buliah je lah, yo. Sudah sajo lah. Cukuik, cukuik. Cukuik lah. Yo, kan kita kemari. Itu bagaimana tentu boleh. Oke, oke, yang full tu, ya. Jam 7 jalan ni. Tapi tantang sambah titah, taratibi majadi lelo jo supan, maoh dipintak di bana angku jalang. Artinyo, nan ka dibanakan ka angku mah. Patang tampek pamaluan, panek tampek parantian, sawajah duduak baiyo mancari bulek nan sakolong pipi nan satapiak, di tantangan carano nan ka tangah. Baa nan ko kini, kok sakironyo di ambo lah bapayuan ko ah. Baa nan ambo tu kini di dalam bapayuan tadi. Tapi bulek sakolong pipi satapiak di dalam gayuang manyambuik kota, ndak di ambo tarabihnyo. Baa nan ambo tu kini di tantang siriah nan ka tangah ko. Masak siriah tantu tigo pakaro. Partamo masak dikunyah, nan kaduo masak dibantang, nan katigo masaknyo mupakaik. Baa nan ko kisah alun masaknyo kito mupakaik tingkua. Tantu tadi kaba lah angku kaba, di tantang anak kamanakan angku. Baa den ambo tu kini, iyo bulek lah sakolong pipi satapiak di kami nan ka basamo angku ah. Iyo masak siriah ko, iyo nyo pakai nyo mamasakan, baa den tingkua. Ka bana ke kua. Oke, oke, oke. Sapanjang buah kabanan waktu kutu tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak raso dalam kiro-kiro. Tiok pintak, tiok balaku, tiok kandak, tiok babari. Cuma tatap pado siriah lah, lah masak di angku dipakai kan tu kua. Iyo, bana. Bana. Sanang raso dalam ati. Bana iko tu tantang siriah lah masak, baitu tu tanto ambo kaba pulo tantang pado anak kamanakan. Kan itu lah. Iyo. Iyo. Oke, pulang. Kita tambah pulang kan. Nah. Ado kato nan ka tasambah mah tantang ko, arti bana ko dirantang namo panjang, tantang singkek bah singkek tu jo di muko. Tantang anak kamanakan ambo namonyo, nan banamo Tuanku Khairul kini dek kulik aia ka bamulo tu dek kato dipakai di kito nan basamo mah. Dari dulu yang lah manjadinyo, pakai kito basamo mah, katik adaik. Nah, baik tu kini lembak daripado nantun tantang baliau. Mako, bialah pakai kito nan basamo, buliah kato pambuluah, ado juo nan ka ambo bana. Batu nan ka ambo bana lembak pado nantun tantang pado Maklumlah, Tuanku Khairul. Kok tinggi sabok di uweh, kok gapuak kan sabok di lamak, aka sentiang pandapek urang ko ilimu jauah sakali, jauah sakali. Bana ko kini lembak pado nantun. Kok sentiangnyo iyo babidai, lamahnyo batueh. Bak pado nantun iyo babaok di kito, saidia samudiak, kok samudiak santang galah, saidia sangkuah dayuang. Kok padiah sasiok sakik sarang. Iko bana pulang. Sampai lah. Artinyo, babana angku musim makan, mah, yang kaduo ditantang siriah ka tangah. Iyo, lah juo pakai ka masyarakat. Baik, kuda tak ladang di banyak. Yaitu nan mangaban anak kamanakan kami. Iyo, nan namoe ramo-ramo sakumbang jati, katik indak pulang bakudo. Lah tumbuah indak baganti, sako kambali ka dalam. Baa ko kini dulu. Yo, alah Khairul. Bala namo Khairul. Namo Khairul. Alah Tuanku. Kini diangkek manjadi katik adaik. Iyo nak dibaok sadamah satagak, saduduak, satagak duduak, sadamah makan. Iyo, kok ado istilahnyo, kok todorong masintak lampau baimbau. Dalam pado nantun, iyo, baimbauan di labuah nan golong di pasa nan rami, iyo itu. Yo, anai. Ndak lai dah mau tu kini, Mak. Dek karano lah, itu bana, istilahnyo kesepakatan dari kaum jambak Rumah Gadang. Insya Allah akan kami sampaikan atau kami baco di labuah nan golong di pasa rami. Kian bana, oke, Mak. Sapanjang buah kabanaran Datuak tadi, Angku Datuak tadi, sanang rasonyo dalam ati, sajuak raso dalam jiwa. Mah, kok kandak alah babari, kok pintak alah balaku, lah buliah aia ka pambuluah, lah buliah kato mau pakai di ateh kito nan basamo. Lah, kalah, lah ka baimbauan di kito basamo di labuah nan golong di pasa nan rami. Sanang bana rasonyo dalam ati. Alhamdulillah, dia mau ka jawab muka. Basamo alhamdulillah. Cuman lambak daripado itu, Ngku. Iyo, supayo batarang nan ari, basiang bak bulan, Ngku, ah. Nan ciek lai tolong sampaian, Ngku. Apo lo lah tugas jo fungsi dari katik adaik ko, Ngku, di nagari, tolong jaleh, Ngku. Yang mano, Ngku? Sampai, Ngku. Oke, basamo. Ndak ditujuan tolong tu, umum. Basamo. Disampaikan. Disampaikan, basamo, tugas-tugas. Tugas-tugas dari katik adaik. Yo, tantang pado Datuak ateh namo samo batanyo ka ambo tantang sipaik-sipaik jabatan-jabatannyo angku katik adaik ka itu. Iyo, supayo nak samo jaleh tu, ah. Iyo, apo karajonyo di nagari itu. Sampai ka mano? Jadi, tantang sipaik ini namonyo ambo dek Datuak, dek surang baduo batigo, ka batariak pulo dek ambo kato baiyo jalan bulah. Di gayuang ka jadi kato manjawab ka mantan ko, saba dulu tu. Ah, manunggu. Ini nan tahu lah. Hah? Anu ni tugas-tugas. Iyo, betul. Kena dijadikan kan. Tugas ni dek. Iyo. Kecil. Yo, kok mandaliah lah, kok. Yo. Kok sumbayang rayo lah. Yo, maco kutubah. Yo. Gari-gari poin nan gadang, ha, biar. Nan biaso-biaso nan kadok tapakai lah. Yo. Ah, nan ambo katangahan, Nenek. Yo, sabalun gayuang basambuik kato bajawab di Datuak namo yo. Manuruik nan biaso, ateh namo karajo daripado katik adaik, nan biaso. Nan biaso kito kan lah tahu. Arti bana nan katik adaik ko, nan partamo punyo sumbayang adat. Sumbayang adaik ko sumbayang ari rayo duo kali. Nan kaduo di masajik. Nan partamo. Nan mamaco katubahnyo tetap katik adaik. Nah, itu ciek. Sasudah itu, dek karano hari rayo haji. Hari rayo haji, yaitunyo kekah korban. Eka korban itu sahari rayo tu tetap katik adaik yang punyo karajo. Manabiah. Manabiah. Ha, yo limbak pado tu buliah kama jo. Tak ado sia jo buliah. Tu kaji. Nah, sahari tu tetap katik adaik, nah, tu. Atau umpamonyo di dalam, yaitunyo hari H, hari Aidil Adha. Ha, pun nan katigo, nan kaampek ka buliah, sia jo buliah. Ha, tu karajo katik adaik. Ha, sasudah itu nan katik adaik ko tetap sumbayangnyo di masajik induak. Ha, tu. Hari Jumaik. Hari Jumaik. Ha, tu. Ha, jadi itulah dari gadangnyo tu. Ha, jadi duo ni ketek-ketek lai. Ya. Ya. Tetap rayo, kalau rayo kan sumbayang duo kali, sumbayang adaik tadi. Di mana sumbayang adaik itu tetap katik adaik mangikuti khutubah. Adaik duo kali. Ya. Duo kali. Ini di rayo haji itu kan katik adaik nan manabiah. Ya. Taranak. Yo. Seluruh taranak dari dabiah ni nak tak masuk ka dalam apo? Indak, nan dalam lingkungan nagari Guguak surau di masajik. Di masajik? Ya, masajik. Indak, si taranak sajo nan wajibnyo dabiah. Itu tasarah inyo, kok talok dinyo kasado, eh. Indak. Talok dinyo kasado, eh, bah, tu dia kasado, eh. Kok taloknyo ciek je dabiah, suruahnyo urang lai, tasarah inyo. Pokoknyo sahari, hari H, Aidil Adha. Itu manuruik nan dikaji dek urang tadi. Ayo. Asal tu nak masuk ka masajik. Iyo. Tu dia wakilnyo ka nan lain. Iyo, pokoknyo sahari ko di ma nyo urang dabiah sahari, pokoknyo, iyo je dikaji urang kok sia ka disuruah. Ah, batanyo urang cek lagi kali. Ko silanyo bagi curang namo ko jari yang manantang buliah, rugi manantang labo. Iyo. Ko katik adaik ko kan nyo manabiah wakatu sumbayang hari Adha, 10 Zulhijjah. Iyo, Pak, eh. Ah, itu kalau nan biasonyo kan ado ko anam lah jawi balabiah. Nan untuak hak daripado ko katik adaik tu apo ko? Ko masalah dagiangnyo lah. Tapi itu dak, sabananyo dinyo kan yo jantuang dahulu, arti bana. Jantuang, jantuang tu bana di baliau. Iyo, jantuang. Ndak banyak doh, ndak kasado lo doh. Lah diambiak jantuang, ciek lai kan ndak kasado, jangkuik lo. Kok ado 10, limo ikua, yo, ndak limo ikuanyo dah. Alah diambiaknyo jantuang ciek, ah, tu lah berarti lah pado sado lah. Lah, ndak ka 10, tu manuruik kaji. Indaknyo kadang nu lo, Mak. Tu paralu jo digantikan. Dia tahu je kau pasal. Kadang kan atau umpamonyo buliah lo nyo digiah kapalo. Ah, buliah. Ah, buliah. Buliah digiah, buliah digiah dagiang. Buliah digiah umpamonyo nan lain. Ah, tu kaji. Ndak jantuang tu je, ciek digiah, amuah jantuang tu je dimakan. Eh, kan tu mangkarijan ya kini nah. Iya. Nah, tu caro. Jadi, pokoknyo lah dipacik jantuang ciek, pun nan banyak kama-kama diserahan, nah, tu terserah awak nagari. Tu kaji. Karena banyak. Lah. Oh, bijaksana. Itu manuruik nan ditarimo di awak, eh. Kalau datuak, tak buliah doh jantuang. Ndak ado umpamonyo hukumnyo doh. Ndak ado hukumnyo doh. Kapalo ge ndak ado ge datuak doh. Ndak ado manuruik ni. Iko banyak je labiah, Pak. Banyak lebih, bila diagiah ka datuak, datuak. Ah, bantuak tu lah, cara. Itu manuruik sejarah nan ambo tarimo. Tapi manuruik ambo, Angku, ambo manjulang saketek masalahnyo. Ateh namo karajo Angku, anu, ko kati adaik, iyo. Warih nan banyak pusako nan di Ronggosi nan salamo ko nan ambo dinga. Iyo. Ataupun ambo mangatahui, ambo tahu kan saketek ni leh. Tetapi karajonyo, masalahnyo malah disabuik tadi. Nan partamo adolah sumbayang tu mambaco katubah hari raya haji. Iyo. Hari rayo. Kaduonyo. Katubah sumbayang adaik, hari rayo adaik. Ah, sumbayang adaik. Itu tugasnyo. Nan kaduo masalahnyo dek masalah hari rayo kurban. Hari kurban berarti nyo adolah manabiah karajonyo kan. Iyo. Manabiah masalahnyo sahari itu di masajik. Kan itu kato Angku tadi tu. Tapi kalau manuruik pandapek ambo, kan iko pun pandapek ambo, kan? Pandapek ambo kan dia. Ah, jadi kalau pandapek ambo, nan tadinga lo di ambo nan dahulu. Artinyo nan kini iko ateh namo bakekah jo bakaroban namonyo kini tu. Iyo. Nan masalahnyo ateh namo manabiah adolah katik adaik sajak dahulu nan ambo dapek. Yo, nan dibueknyo, manuruik hukumnyo ndak ado, manuruik hukum. Sabab kalau manuruik hukumnyo, pandapek ambo, sabab masalahnyo satiok urang bakekah, bakorban, sababnyo masalahnyo di ateh bisuak, nyo ka jadi tunggangan di kito nan basamo. Iya. Kalau ndak masalahnyo ndak kaki adaik nan manabiah nan kaki ampek tu ndak baadaik lah di ateh bisuak di tunggangan, manuruik carito nan ambo dapek. Ah, baa lah lai tarimo awak. Awak nan batarimo ndak itu doh. Ko nan ambo carito, nan ambo jawek dari masalahnyo kaki adaik, masalahnyo. Kalau nan batarimo dari kali, dari ingku kali, dari anu, ya, takako modelnyo lah. Tapi kalau umpamonyo dulu manarimo dalam pado lain pado tu, tu tahu, terserah awak. Itu tu. Sabab masalahnyo itu, kalau masalahnyo di ambo nan ambo danga masalahnyo. Kalau masalahnyo ko lain dari masalah sabab kaki adaik ko lah iko lah tujuannyo, saratonyo, Pak. Supayo awak nan awal jo akhirnyo. Awak kan manuju jo akhir, kan? Iya. Manuju akhir, kalau masalah sumbarang sajo nan kaki ampek ko nan manabiah. Tapi lah masalah, tadi masalah kekah al-korban atau namo korban di bulan Rayo Haji. Iyo, batua. Hari Rayo Haji tu nan sahari tu tetap baliau. Kalau pandapek ambo indak. Ah, itu sinyo dalam awak. Kecuali masalahnyo inyo nak talaki. Ah, ko kain basahan, ko, ataupun sisi ajo ko, labai ko, ko kali ko. Itu biaso manuruik adaiknyo, wana. Manuruik nan pusako nan Jadi, kalau nan ambo tarimo itu, jadi kalau ambo manarimo, ah, jadi gua. Tapi kalau awak lai manarimo tu, dak tu ambo tu. Tapi masalahnyo nan kini ko, tanyo lo ka masalahnyo kini ko. Aco tanyo awak ka nan tuo lai. Nan tuo kini ko masalahnyo di ambo kini ko mah Datuak Basan, pandapek Angku ni. Yo mintak pandapek lo Angku. Sabab masalahnyo nan kati adaik, masalahnyo tu malah minantu kati adaik di Angku ni. Ah, mah minantu kati adaik kan. Mungkin dapek lo kan sejarah kan sekitar. Nah, itu tarangan dia, Pak. Ya, sejarahnyo model itu. Iya. Ah, adaik salah. Jadi, nan kati adaik, wewenangnyo manabiah tadi, nah. Iya. Kalau manabiah tu, kalau indak kati adaik, nan tadanga, nan nampak, nyo wakinyo. Iyo, wakinyo. Ah, sia wakinyo ko kali umpamonyo. Iyo, ko kali. Bisuak ko kali pian ah. Ado di kita sakiak, iyo, cik. Itu nan tambasan, cik. Itu biaso. Iyo. Ah, biaso nan diterimo. Ah, itu nan nampak, nan tadanga, iyo lo nan nampak. Iyolah. Iyo, ah. Jadi, awak kan itu makonyo ambo kaji jo, awak nan manarimo, awak nan mandanga kan itu. Awak samo di awak basamo tiangnyo. Iko kaji, Pak. Ha? Dia basamo. Basamo tu, eh. Kalau kaji kolah saja sih. Iyalah. Jadi kini nan hidup tu yo kito perlu ibadah biasa mu. Eh, samo je lo. Ancak aja dua lah je lo. Ya. Ancak punya dia. Baa biasa. Baa konyo dia manarimo dari katiak dia takatu je buek. Iya. Ndak narimo tu baa pulo dia. Jalan, jalan kanan luruih. Ya. Kadang nyo uzur, gai. Ini damam. Ini damam, gai. Damam. Ya, kalau dia nak, dia nak menyiksa pemikiran, oh, yo kaki adaik, kaki adaik nagari. Di adaik nagari surau tu man adaik yang dipakainyo. Kan sinan nyo masang itu. Iya. Jadi lain ko bakato lain, lain bakato lain lah. Oh, kalau dah ambo nak disampaikan, bo, anak masuak dah ambo, ah, itulah. Sabut lah. Oh, sabalum Datuak mangecek tadi, ambo lah maiyak-iyak nak manyambuik dari itu. Jadi, Datuak masuak. Yo, sapanapek ambo. Ya, ambo kalau taraso tu disabuik. Iyolah, cuma kini, ambo nak manyabuik tadi, ambo nan manarimo takatu. Iyolah. Ambo narimo takatu sahari, sahari rayo haji. Nah, itu ambo tarimo. Jadi, kalau umpamonyo kito umpamonyo buka tantang itu baliak, baa nan ka ancak di awak lah. Itu samo lah. Baa ancak di awak. Kajo samo kati adaik. Iyo. Manuruik nan biaso. Ha, itu lah. Iyo. Baa nan biaso. Kalau kati adaik ko, takilang di masalah adaik, katonyo kati adaik. Takilang masalah, katonyo kati adaik. Kalau malabiah, baiyo-iyo. Iyo. Ha, ati baiyo tu mupakaik. Iyo, buliah. Nah, inyo lah, tapi ado sepakat ko kasih kali suah. Pokok ka dinyo, pokok dinyo pangkanyo, pangka adaik, itulah. Jadi, gitulah, masalah. Iyo. Ambo nak bahas itu. Dek karano kito main tu, karajo ado lorong ni. Kalau kito baputa tadi di siko, tantu ko main ko talantar lo jadi. Iyo. Kalau suah mandi. Kalau manuruik pangamatan ambo, atau kito nan basamo, kito lah samo-samo manyampaikan pandapek tadi. Ha, nan disampaikan Datuak Komulir tadi, samo mantuak Rajo Basa, bahasonyo, kalau taralah takatu. Sementara Angku lah manarimo takatu, yo. Manarimo takatu. Jadi, rancaknyo Lah kito setujui takah itu, kito laksanakan sajo lah takah itu. Iya, ndak, Nan namonyo katiak adaik, yang namonyo Nabiah, baliau lah punyo tugas. Kalau santano baliau bahalangan, tantu baliau manyarahkan tando ko tadi, ya, tando. Ka wakia. Kalau kito lah sapakaik bantuak itu, maraso mungkin kito sadangan nan takah itu. Kok ado tukuak tambahnyo, mungkin di ko rapek-rapek nan lain kito tambahan. Tambahan. Karano kito mayik sadang tabujua, ambo mamohon kito nak ka wakia kito basamo, untuak bisa basugiro mungkin kito manyalasaikan musyawarah awak. Supaya bisa lo kito manyalamaikkan. Ah, itulah. Ah, diboleang je lah aia tantang tu lah tadoa samo. Baa nan rancak di awak basamo, atau masalah katiak adaik, masalah dabiah, atau keseluruhannyo kekah jo korban, kito sarahkan sajo, taruih takah mulo, atau nan tahu di Datuak Mulie, kesepakatan atau disepakati atau indak tu kalau jaleh doa samo itu. Indak, itu diboleang dulu sadolah. Boleang ciek tu dulu. Apo mau dikecek je lah di awak disepakati di awak basamo atau pokoknyo seluruh. Yo kalau ko kekah ko bahayo mah. Paliang-paliang amuahnyo korban yo nan kalau ini misal itu. Korban bana je. Kalau nan kekah ko ndak bisa. Kalau kekah, sabab nan kekah. Maunya macam-macam. Iya, nyo. Labai aku labai. Ah, nyo dalam kaji dah. Tapi kalau nan korban, amuah lah, kiro dalam itu. Ah, kalau dalam kecek Datuak tadi. Bisa dikatokan tidak. Ah, baru itulah nan kalau pandapek ambo, Angku, masalahnyo dek karano nyo bakaki ampek. Dek bakaki ampek ko masalahnyo, tampek sia yo buliah manabiah, tatapi sia izin. Indak manabiah doh, indak masalah izin doh. Nah, korban nan kekah itu tu utang ayah induak. Itu. Bukan umpamonyo awak masalah adat. Ha. Ko kaji do saketek tu. Ah, kini ko, itu nan di anu, awak. Kini ko, kito basamo ko, ah. Kini ko, dek mayik lah salah takah. Iyo. Kalau kito berdebat-berdebat macam ko kini, ya tu tantu nan maniangko ko talaksanaan. Ha, jadi, nan etongan kini ko, kito baok nanti ka kerapatan adat. Kerapatan adat. Kito baco di kerapatan adat. Baa tu, Tuan? Ya, ko. Angku Datuak dan Angku Labai. Iya, iya. Jelas. Samo. Ya, dan tugas ko. Tapi kalau kito baco kini ko, kito rantang panjang, maniangko tu tak ado tu, ah. Itu apak dan ambo. Sanak dah awak, mamak dah awak. Talantar. Jadi, akhirnyo ko kito sudah jo ko gua, jo etongan nan takah ko. Nanti kalau ado apo-apo, kito baco di kerapatan adat. Iyo. Baa tu. Iyolah. Baa di mewakili kerapatan adat. Rancak bana. Lah, sakian dari ambo. Ambo setuju, oh, penyampaian. Jadi, iyo lah, sapakaik lah, takah tu. Jadi, yang manyangkuik tadi masalah mandabiah korban, itu kasarahkan ka katiak adaik. Iya. Manyangkuik masalah kekah, kito ka labai-labainyo, labai-labainyo bunyi. Kembalikan nanti ka kerapatan. Ah, itu dia, itulah padek mah. Kenapa atur itu? Lah. Ya. Itu mah, supayo nak salasai mah, istilahnyo, dek karano di siang hari tarang bulan lah. Supayo nak jaleh tu basamo. Ah, tagak sontak. Itu mah lah. Iyolah. Kalau satu, anu lah, tambah hari, ya. Salam. Alah, alah, masih kalau ka mandi tadi, alah, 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 dia lah masih, alah, alah. Kalau mandi, kalau mandi. Yo, maka, sumbayang luhur lah lai. Hari maka. Lah, galok-galok lah, nak. Yo, galok-galok. Sapatah kato tu nyo senek nak. Senek dinyo, senek. Baa kiro, Mak, dari Ngku Katik ndak kito apo saketek, umpamonyo, agak sabanta saketek, agak 5 minik lah. Ah, karano baliau mah patah tumbuah ilang baganti kan baliau kini ko, nan mamikua baban. Tantu kok ado lo nan ka disampaiannyo ko ka kito, niniak mamak jo alim ulama. Kok ado, ha, tu kito mintak ka baliau. Yo, anu ndak ado ambo ka kami cek, ka nyo kami. Ah, lah. Kurang nyampaian, yo, langsung lah. Ah, niniak mamak dulu. Niniak mamak dulu sabanta tu. Langsung jarinyo. Langsung lah, langsung. Langsung lah, nyo lah, kato bahasanyo lah di dia. Langsung jo sacaro umum. Kok ado tadorong dinyo, itu kan nan di Mister Jago. Ah, tu. Ya. Ucap terima kasih, bahasanya lah di Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. wassalamun ala Rasulillah. Puji syukur kita panjatkan kepada Allah Subhanahu wa Taala. Kepada salam kita sampaikan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Seperti itu kepada Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala Sayyidina Muhammad. Kita sama-sama hormati para pemuka masyarakat yang telah hadir di rumah aku. Dan niniak mamak, Kalian aku nak teringat. Namo secara pendek aja mau sampai. Ambo lah dipiliah dek mamak tadi. Lah sapakat kito basamo tantang nan dari ambo namonyo, lalu, anu namonyo, namonyo dak di rantau, namo kan jauah. Panyampang ka halang kan jo main jo telepon ajo. HP sajo. Yo, nyampang ko ndak sempat. Kan ndak lah buliah cabiak damak tadi. Iya. Itulah. Lah, bos, sesuai ko tadi. Alai. Itu lah, Pak Dik. Sekarang dah talambek tu. Nyo di Talawi, Mak. Nyo Talawi. Talawi, yo, aponyo? Rumah anak beliau. Walau Talawi, jadi kau yang baik ni, ciko. Jadi usahawan, kalau anu anak tu, Pak, lain, kalau sudah ke sana. Kalau anu, Cabang. Alah, alah, titik. Kalau lah seandainyo ambo lah katapiliah tadi nah. Tatunjuak sabagai kata adaik, dengan insya Allah, kok sungguah barek ambo pikua. Sapanjang badan, sapanjang bayang-bayang. Nah, insya Allah. Sungguah barek ambo pikua, tapi dengan bajinjiang. Dengan bajinjiang, tapi seandainyo ambo mamohon jo, kok salah jo, batagur nak. Itulah bajawab ya, nak. Kabake Ketik, dek karano tadi, dek karano manuruik nan biaso mah, ateh namo baliau diangkek ateh saluruah awak niniak mamak atau di dalam urang awak atau nagari manjadi katik adaik. Jadi, dalam iko ko namonyo barek dipikua, ringan lah bajinjiang. Ha, umpamonyo barang ko umpamonyo lah disukoi. Bari dalam tu sabalun umpamonyo barek ka dipikua, ringan ka dijinjiang, ado jo ko umpamonyo musuah mangamang-ngamang di baliau. Ateh namo nan baliau manjadi katik adaik. Kok tasabuik nan iyo dibaok lalu, kok tasabuik nan indak diasakkan nan iyo. Sipi sakali baru ka tangahan. Kok ado umpamonyo kilau jo kilapaik, giawa jo giawai. Ayo mintak tunjuak kabake sagalo, atau mintak ajaran kabake sagalo kito nan hadir. Itu sabananyo tu. Jadi dalam pado ko Ketik dek karano itu manjadi adaik lo di kami namo, namo nagari Guguak. Ayo ndak, itu ndak apo yang pagamang di Ketik tu lo. Alah di dalam bari jo balabeh tu mah. Ha, pasanangan ati silang pangka, silang ati. Nah. Nah. Jadi, karano ringan lah bajinjiang. Iyo. Ha, kito sapakai. Iyo. Jadi, ruak lambang cici tingga, basamo, jo assalamualaikum. Ajo assalamualaikum, jo.